Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extende e siguiente ora di programa. Ora nos ta bai trata un tema sigur importante, hopi importante paso ta precisamente ta trata di loke ta nos industria, turismo. Awe nos ta na Casa Tua, na Hotel Strip, y awe mi tin dos invitado y e ta importante e invitado ku nos tin awe pasobra nan ta dos Arubiano, un edad medio, un hoben, ambos ta gerentenan, nan ta managersnan, anto responsabilidad ta wòrdu botá ariba nan schouder pa atendé un parti asina importante manera ta industria turístiko. I di e forma aki mi ta bai sigur introdusí mi invitadonan. Nos ta kumsa ku hubentut promé. Nos tin DJ, DJ Andre Cruz. DJ, danki pa aseptá e invitashon. Yes, bon tardi. Bon tardi televidentenan. Danki pa e oportunidat tambe pa ta al kaso i nos por kompartí un poko di nos konosementu di e área aki. Ok. I nos tin tambe Maurits Tromp. Danki televidentenan. Promé di kos, Dios bendishoná Aruba rikamente. Mi ta keda aportá un tiki di konosementu na pueblo di Aruba. Nos ta bai kuminsá mesora ku e programa i nos tin ku bai bèk na binti binti. Nos no por lubidá e koki zomaar. Awor aki nos no ta bisti mondkap mas. Nos no ta haña ta laba, ta kana ku garoshi rònt den supermerkado bachí. Pero a biba un tempu unda ku esnan trahando den e industria aki tabata esun ku a haña gòlpi mas fuerte. Kustumá na tin un entrada bon, kustumá na tin mesanan yen i di anochi pa mainta e dama seka, no tin awa. Di forma aki nos ta bai puntra sigur Maurits. Maurits pasa nos un tiki ariba e tempo di di pandemia con con bo sa fere e situacion aki. Sigur sigur el a dal nos duro pasobra nos a den luna di mart exactamente dieskuater di mart nos a haña nos noticia nos tin cu shut down completamente. Ke men paga coriente, serca mucha awa, duna cumindanan cu a sobra na staff y despues keda sera pa tres luna. I 60% di bo salario bo ta haya ku poko poko despues di luna e doñonan a disidí di restart bek pero no mas pone hende sinta mester take out djenan nan a kumsa bai na e bieunan esun di kontrakt di basta aña nan a yama nan den poko poko asina nos a keda lucha bai om en om anto esunnan ku no por a make it tòg e doño tin kompashon ku nan pasobra Den un banda bo tin ku den bon i den malu ku nan. Den malu no tabatin hende pa hasi limpiesa keseinan. Esei ta taknan ku nos a tuma over erbij. Kimen limpiesa, mòp, limpia baño, kimen kosnan a bin tur unu. I e hendenan ku tabata na kas tòg e doño tin kompashon pa nan, doño ta ta hasi boodschap pa nan. Kimen si nan por a meke, e doño keda tin kurason. Kimen si nan por a meke nan ta haya nan saku di boodschap den nan man. Esei asina nos a survive. Survive no. Survive. I segun ku bo sa drenta den e temporada, bo a pensa ku lo bai tuma kasi tur e aña? Bo a òf bo a pensa ku kisas e ta algu di un ratu? Ami a pensa ku ta bai tuma tur e aña, pero ya, mi ta keda pa e bai menos rápido. Pasobra ya ti Aruba su ekonomia ta turismo i hopi di nos ta turismo. Si, korekto. Nos ta bai ku DJ. DJ, abo ta un hoben di bintisinko aña. Korekto. I ya kaba bo ta assistant manager di Bohemia. Responsabilidat grandi wòrdu putá ariba bo skouder. Pasa nos un tiki ariba loke ta bo eksperensia durante pandemia. Bon, wèl, no komo Maurits, ta un tiki mas yòn, ma bo no asina ke mi ami si a pensa ku e pandemia ta algu, un vi, un grip chikito òf algu asina. Si, bo ta ta wak e insignifikante. Nan a sere un, dos dia restaurant, mi di bon, otro siman e ta abri bèk. No hay un problema. Siman ta pasa, no, mi ta kere fin di luna por ta. Despues di dos, tres siman bo ta wak, el a bira dos luna, no tin trabou, no tin nada. I nan bo ta kuminsa pensa un rato, mi di concho, por ta abo ta un tiki serio, bo logra tòg tin algu pa yuda bo un par di luna, pero awor tur e otro hendenan ku ta trahando den e área, abo por ta tin algu riba bo ku por wanta bo un tiki mas. Por esunnan ku no tin, ya kaba trahando den e posishon aki. Tin hende ku un famia grandi ku bo ta wak nan ta struggle kaba pa kada luna. Trahando, Trahando bo ta trahando struggle. full time anto ku Claro. problema pa Bo ta mantené. mamanan soltera, Sí. yunan pa kria, ke men e ta bira difisil. I tambe manera ku esunnan ku no sa por ta na kas pero área turístiko nos ta biba di e di e turista mes. Ke men p'esei e e servisio ta konta mas hopi mes. Mihó bo trata guest, mas nan ta bin. Korekto. Ke men di esei práktikamente suna ku nos sa ta e tips ta lokual ku ta ku ta mantené bo riba awa, ban pone asina. Ora ku nos ta wak por ehèmpel e temporada di pandemia sigur a krea un impakto pasobra nos tin añas, Maurits, unda ku tur mesa ta yen, tips ta kore, bo tin bo bibá, bo ta kumpra bo outo, paga bo hür, kumpra bo kosnan. Kiko pasa den bo mente ora ku bo ta ripará ku par di luna ta bayendo i e dama seka? El a pone bo pensa ku bo kisas bo tin ku bai adaptá bo mes ku bo sèn, manehá bo plaka di un manera òf otro? Bo sa no, enan bo ta siña balorá kada florin. I enan union ta trese forsa. Famianan ta uni ku otro, e ban pone sèn, pone sèn, kumpra un kaha, kompartí el. Asina nos a hasi pa survive. Ke mester ta un di e metodonan ku nos a hasi durante pandemia, ke men un ta yuda otro. I awor kiko bo ta mira ku a start bek? Bo ta back to normal of tòg tin algu di e pandemia ta keda den bo mente dunando bo un alerta tende? Bo tin ku manage bo sèn otro. Sè, el a bo ta bira mas kauteloso, mas responsabel i bo ta biba wak kon e mundial ta si e dal trobe kasonan subi, si ICU di hospital yena, ke men nan ta kumsa bati na porta di gobièrnu pa kumsa tuma medidanan. E medidanan nunka no ta nèchi. Traha ke mondkapje ei, kere mi ta algo Teribel, teribel, teribel. Pero ya, mester go on pa bo proteha turista i proteha abo i bo famia. Exacto. Bo ke comenta riba e parti aki? Sigur. Cualke pandemia siña mi, of ya, el a concientisa mi cu bo no mester hopi pa bo biba, cu bo por, bo por spar hopi pa si algo mester pasa. I bo por biba cu menos. I bo por biba cu hopi menos. Si. Cual hopi hende no ta Realmente haci. si. Ora bo tin hopi mas bo ke gasta, Si, siendo cu bo por, bo por, bo por haci hopi mas cu esey. Corecto. Esey ta e manera con Bo bo ta sinti ku sparmento a bira un parti regular di bo. Claro, claro. Prome ke esei mi no ta ni worry ke esei, pero awor ki nan mi no ke bisa danki, pero bo tin ku bisa danki, danki na lokual ke pasa, Sí. bo ta wak bida diferente tambe awor ki nan. Exacto. Esei ta esei ta un hopi bon punto I un di kos ku nos a uni durante pandemia, nos a kusa hasi deporte. Claro. Sí. Kore, landa, hisa gym, ke men esei ta pa motivá nos. Sí. Esei ta un cambio cu no cos cu nunca nos ta haci. Sí, no, no, pero e parti importante di dje finalmente ta cu specialmente e personanan cu bo a nombra awor ei, mama soltera, famia, tata di tata di famia cu ya trahando full tin problema caba. Correcto. Anto bo ta mira cu depresion por drenta, Claro. bo por haña cu bo no ta bo no ta come rond cu bo gastonan. I esei ta un di e mihó manera, sali kana, hasi deporte, landa i di e forma bo sa trese sirkulashon den bo sistema. Mi ta kere tòg nos a aktua, nos a aktua tòg na un manera bon den. Sigur. Ora ora ku bo ta, si bo mester kompará por ehèmpel boso organisashon ku e resto di organisashonnan, bo ta sinti ku nan kosnan awor a hasi algu diferente? Bo a mira bo a mira algu tuma lugar na otro organisashon? Ku kisas bo pensa, wow, hendenan aki ta bon bezig. Kon bo ta wak DJ? Lokual mi wak, un kos si mi a haya hopi bon, mi a wak ku gran parti di horeka a mantene nan mes na e regla, ku bo ta wak kada bes ku atrobe un medida a bin, nan a uni nan mes, anke kon kon mahos e medida ta ku hende ta rabia shak or no, pero el a duna resultado. Sí. Kon ku bai bin, bo ta wak e numbernan ta baha. A bin un fiesta, number a bai haltu, Sí. pone medida, numbernan a drop. Sí. Dus e bandanan mi a haya ku tòg horeka a hasi nan bèst. E tabata difísil. Klaro, tin bia bo tin sera ocho or, nuebe or, e ta dal nos duru, e ta bira fastioso, pero ku tur hende na komportamentu den e área, wak awor na binti 22, nos ta bayendo bèk, mi ta kere den un hopi bon direkshon. Aruba na e momentunan aki mi ta kere ta kompletamente yen di turista, si mi por bisa esei, ke men nos ta riba e bon rumbo awor aki nan. E bon kaminda, si. Bo ke agregá, Mauricio? Ami loke mi no a gusta durante e pandemia ta ku sierto bedrijfnan manera hotelnan ta haya privilegio manera por ta nos nan chikito ta kusera ocho ora nuebe ora a nan ta sera te diesdos ora un ora anto esei mi ta haya un desbalansa nos tambe ta parti di turismo ke men nan ta bisa lei pa un lei pa tur ke men e mester keda igual esei ta mi opinion ku Si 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 korekto so finalmente si e pandemia ta mes ku ayanan ku kinan. Korekto. E no ta diferente. Pero biniendo na otro organisashonnan ki men a bin a keda a keda kisas un plan, bo sa si por a keda un plan ku a nase for di pandemia ku kisas ta para kla pa implementá anytime? Òf bo ta kere ku tur hende ta lubidando kaba i lagando e ku atras? Bo sa no. Nos ta bon p'esei, bo sa, nos ta fásil pa hasi esei. Fásil, awor ki nan ta biba pa dia, mi ta kere. Ta bole bai bèk, same old, same old. Same, ke mi biba pa dia, ke mi one day at a time, ami ta kere, ke enjoy to the max. Si. I mi ta like ku pensa riba dje mas, o mi ke pensa positivo. Exacto. So si bo keda pensa negativo, bo ta hiba bo full bèk den e storynan, ke mi un keda yama bon, pa bon bin. Claro. Esei ta un bon manera di pone. DJ, bo tin ke agrega aparte di esei? No, e kompanianan bo a bon tòg ta keda day to day manera ku Maurice ta splikando. Si. Ku mirando kiko ta bai pasa. I di despues ku bo haya sa kiko ta bai pasa, anto ora bo por korde wak kiko ta nos next move. Claro. Yes. Tin kompanianan akinan ku no a make ku e pandemia praktikamente a kaba, no? Hopi, hopi, hopi. Si. Bo tin, bo ta kere un, bo, bo, ki men, si bo tin un idea global ki porsentahe bo ta kere. Pasobra e, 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 ban bisa e lugarnan ku tin bon fondo, ku tin hopi aña. Ban, ban ponele tur e kompania chikitonan no lo wantele, of Ku a no start. awantele. Ku a start Praktikamente, nobo of si. ku ta un small Par di business aña, bo si. no lo wantele. No, no awantele. Korekto. Ya si bo tin tres, kuater of sinku aña kaba andando ku bo a krea forsa, nan wanta esla net net mi ban pone Si. asina. Pasobra mi ta komprende ke hürnan, a bin variashon den e hürnan ku bo sa, Maurits? Tòg Segun mi a ku si, koperá. na, na, e doñonan na, na negoshá ki men. Si. E tur men, men. Pero Tu, esaki tur ta. hende hala mara. Aha. Pero esaki ta un wake up, wake up call pa tur negoshinan pa pone un extra pot, un banda. You never know, something happen, bo tin un backup. Si, exactamente. Asina mester ta. Entonces, e ora, e ora nos ta wak, por ehempel, una vez ku boso ta tratando bek e turismo, bo ta sinti tòg awor aki si nos wak bon, nos ta mira niun hende ku mondkapje mas. I nos ta wak paisnan Sur Amerika, por ehempel, wak Colombia ta bou di mondkapje ketu bai. Si. Kiko e turista por relatá di e pandemia ku bosnan ku ta direktamente den kontakto ku nan? Kon kiko abo a haña ku e turista pa loke ta e pandemia? Kiko a signifiká pa nan? I una bes ku nan bin Aruba. Nan ta bin Aruba nan ta sinti nan ta yega un lugá hopi safe. Promé kos nan ta bisa bo, wow, e manera ku bosonan a trata e pandemia ta inkreibel. Di e momento ku bo yega airport kaba nan ta duna bo un trato sei. Na Di tur turista control. bisa bo di control tur cos ta excelente. Ah, nan ta ta sinti cu. Nan ta sinti nan hopi safe na Aruba. Y nan ta bisa nan mes, varios di nan ta bisa, thank God we're in Aruba. Sí, no? Echt, echt, di corazon ta bisa, ey, nan tambe kere mi, nan tambe tin e depresion ya bo, pero nan ta mira un alivio. Nan yega, Nos tur a wow. bibe, no? Sí, men, nan alivio. Pero nos ta wak, por ehempel, cu e e turista ta biniendo bek. E mentalidad ta cambiando poco poco. Kico bo ta kere realmente nos tin cu keda haci djaki padilanti? Ki bo ta kere cu bo ta kere cu tog nos mester cambia e manera cu nos ta atende e industria aki? Awor aki sigur e pandemia nos a handle e sublime. Pero tin cosnan cu kisas tabata valido den pasado prome cu pandemia y cu awo Despues di pandemia kisas a cambia. No sa si mi ta pek bo brain riba dje, pero bo ta mira cu algo mester cambia. Bueno, ami ta kere cu no, tur cos abo mester kere bo mes, cuida bo mes, esey ta mas importante ke men y ke ama keda cu e regla di un meter y mei, ke men esey mi ta hou e vast, ke men esey ta un cos cu nunca mi ta bay lubida. I e ta práktiko banda banda. I ainda bo ta aplik'é? Sa, bo leu. Leu a leu bo ta tene. Aha, pero mi ta wak e bo mesa. Si. Bo kuida kurpa. Si. Sei ta un koko ma keda e neigen di dje. Ku bo ta sinti ku a keda ku bo. Aha, keda ku mi. Abo ta sinti algo keda ku bo? Bon, di e banda enana bo ta wak di hopi turista nega bo nan ta gusta e kalor arubiano, ban pone asina. Si. Nan wak bo, nan konosé bo, nan bin bek, nan ke brasá bo, nan ke kon. Bèrdat pandemia bo ser a tene bo men na regla i awor aki nan a bin busk'é tòg i ta keda na kada ken. Kon nan ta bay kuida nan kurpa ora ki nan. Bo ta bisa ku bèrdat e turistanan ta stima Aruba. Kiko bo ta kere ta e parti ku mas nan ta stima? Aparte di e seguridat ku kisas nan tin, kia bo ta kere? E karisma di di un di arubiano of di e hendenan ku ta traha den e área. Na no tin na mundu mi ta kere un un mihó lugá of e mihó servisio ku bo ta haya na Aruba. E karisma e. Ki ta hasi bo pensa esei, DJ? E feedback ku bo ta haya di e guest ora nan bin, dikon nan ta bin, kuantu aña nan tin ta bin konsekutivamente. Ban pone bo ta haya otro tipo di guest ku ta bin dies aña sigui Aruba òf dies ami ta bai dies aña sigui Merka, mo di bisa. Bo ta hende ke bai Colombia, bo ke bai Santo Domingo, bo ke explora un poco. Nan ta keda bin, nan ta keda bin Aruba. Sí, en berdad. Nos ta papiando di e turista mericano. Mericano, correcto. Cu ta diferente. Bo kier agrega algo na esey? Bueno, mi ta kere tambe ta e servicio di nos. Nos ta traha cu pasion, cu amor. Esey ta den, den, bueno, den mi omgeving na Castro, pesey mi ta pidi mi trahadornan bin traha cu amor, pasion, tur cos ta bay gana bon. Sí. Bo ta considera bo mes un persona positivo, Maurice? Positivo. Bo, mi tin varios aña ta conoce bo y en berdad esey ta loke bo ta straal semper. Sí. Sobra si bo tin pasion pa algo, e no ta bay. E pasion ta esun. E ta cuminsa di e Señor, di Dios. E nan amor ta bin. Su dos reglamento ke el a pidi, stima Dios y stima bo prohimo manera bo mes. Ki manera mi ta mi mes nan, mi ta wak tur esnan, mi ta wak manera mi prohimo, mi ke best pa nan, mi ta hasi manera ami ta hasi nan. Anto ki esei ta straal uit mi ta kere. Tremendo. Esei ta un toke chikito, sorry Maurice, ku ta hopi importante pa kada ken siña ku kada mesa, kada turista, imagina abo ta sinta na su lugar. Kon abo kier wordo trata. Ora bo siña wak bo mes kon abo ke wordo sirbi, bo ta bai ripará e servisio ta bai hisa. I e servisio no ta kumsa solamente di ora el a sinta, pero tambe di ora el a kana bin, di e promé impreshon ku el a drenta e restaurant, ey bon tardi, kon bai ku bo? Te ora ku bo sali bek afó, bo sa felis dia, tur esei ta konta pa su eksperensia na e restaurant. Tremendo. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso i en bèrdat nos ta edukando nos mes aki nanan ku loke ta dos hóben trahando den e industria importante aki ku ta nos turismo. Den e di dos parti di e programa nos ta bai puntra, ambos ta den posishonnan gerensial i pero ambos a kuminsá un kaminda i awor nan a build up i nan ta nos tin DJ komo hóben 25 aña apenas ya kaba tin un posishon gerensial i Maurits tambe hóben 42 aña tambe gerente akinan na Casa Tua. Nos ta bai puntra nan kon nan a inisiá den e kaminda aki di servisio, den e kaminda aki di di duna lo mihó di nan pa asina ki nos por skucha kada bes e turistanan bisa We love Aruba. Nos ta trata esei mas, nos ta bek, no bai leu. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tayer serka nos, e tayer lo dur'é hopi mas largu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues cu e tema interesante cu nos ta tratando aki. Nos ta na Casa Tua, nos ta na cas. Di un di e mihó pizzanan na Aruba, mi ta komprondé, i nos ta bai ta puntrando Morris un tiki ariba e sekreto ku e pizza aki tin. Nos no sa si American Airlines ta trese tur dia ingredientenan speshal pa esaki, pero mi ta kere Morris ta bai splika nos mas solo. Sigur. Promé nos sigui, promé nos sigui, mi dos invitadonan awor aki den posishonnan gerensial, A kuminsá den e tarea aki di dunador di servisio, ke yam'é waiter, ke yam'é busboy, asina aki. Pero nos ta bai puntra nan e pa loke ta nan inisio. Kon a kuminsá den e trabou aki i kon poko poko a a a a tene nan atitutnan, a tene nan práktikanan ku a bin resultá positivo i a bin resultá di benefishi pa nan. Nos ta bai puntra e hoben DJ Dijendrick Cruz, ku apenas 25 aña ta assistant manager na Bohemia, ku ta e kas pa e mihó paella tambe, mi ta komprondé. Pero nos ta ban puntra DJ kon el a kuminsá den e bunita trabou aki, kon bo kon bo a kai den dje, DJ? Bueno, kuminsando bèrdat ta. Tur vakansi di skol, mi mama ta, mi mama mi tata ta bisa bo di traba loke bo kier. Ke mi na ta pusha, na ta di un amiga di mi mama, ta di un restaurant, i na ta manda mi bai traha bus boy prome, limpia mesa. Mi ta ta haya mi mi tips, mi salario, anto esei mi ta hasi lokual ku mi kier kuné. Ke men, i nan a kuminsá, dje nan a bai studia na Merka, mi haña un scholarship ku beisbòl tempu nan aya, i kada vakansi mi bin bèk, e trabou tabata warda mi. Ke men, dje nan a keda bai. Semper ke mi mi zagel pa vakansi tabata sima traha. E nan mi kumsa konosé kiko ta e horeka un poko. Sí. E nan poko poko ora mi bin bek di di Merka. Pero bo mayornan a hinka bo den e koki anto? Korekto. Nan a pone bo den e situashon ku tem Korekto. tempo liber no ta pa keda drumi. No ta pa keda drumi. Bo ke bo ke gana algu bo tin ku traha pa bo yega na e plaka ku bo ke kumpra algu pa bo mes. Sí, tremendo Des DJ. Sí. Despues di esei mi a bin bek di Merka, mi a kumsa traha. Anto poko poko nan a bisa mi, aha, di di bòser bo tin bai hasi cocktail, bai hiba drinks. Ami den mi mes m'a spanta, kiko ami hiba trei? Ami ke tene glas, mi no sa kon pa hasi el. Danki tambe na esei ku a siña mi sali for di bo comfort zone. Despues e prome biaha el a bai, di dos biaha el a bai, di tres biaha bo hasi fout, bo a siña di e fout. Bo a komprende? Bo ta tin miedu di algo, bo a kita miedu di dje. Danki na esei mi por a yega na un paso mas dilanti. Djenan a yega bisa mi un dia, ok, bai tuma un order. Mesanan ta druk, ami mester tuma e order. Ami a spanta atrobe. Mi di mi no ta bai hacié, mi no sa con. Atrobe, mester step, hala rosea, sali for di bo comfort zone cu ta hopi importante y y dal bai. Despues di un dos biaha, bo ta relax, bo ta manda, ey, esaki ta facil. Bo ta ripara cu e ta bayendo miho. Tiki tiki nanan, mester a cuminsa na Pizza Bob prome, sega Adriana. Yes, despues di Pizza Bob mi a un chance na Casa Tua. Ora mi a cuminsa na Casa Tua mi a cuminsa como waiter direct. Despues di un aña na Casa Tua nan a dicidi di habri Bohemia. Nan a yama mi, bo sa DJ, bo ta biniendo bon na Casa Tua, nos kier bo bini yuda nos habri Bohemia. Awor aki na Bohemia tin tres aña y medio Operando. operando. Mi tin tres aña como waiter na Bohemian, pero den e aña semper atrobe. Esaki ta algo mi ta bisa, tur dia bo tin algo di siña. Porque tur dia tin algo di siña ke men poko poko bo ta bai dilanti. I si bo tin gana di siña i mas bo puntra e hendenan ku sa mas ku bo, mas kla bo ta bai ta pa e next task of mas job ku bo ta bai tin. I mi ta gradisí tambe na tur e gerente, e managernan, Maurits, Ana, tur di nan ku por a guia mi yega te na unda mi ta awor aki nanan. Un un kupo a presentá i nan a yama mi aden i nos yega na algu, nan a bisa mi nan ta bai duna oportunidat pa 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 bai e next step i no worry ku esei, nan mes ta bai guia mi, nan wak mi potenshal i di e dia einana nos ta kinan unda nos ta i bayendo riba e bon kaminda, ban pone asina. Tremendo DJ. Por cierto, tur esnan ku kisas ta skucha e familiaridat di e stem di DJ, nos tin di bisa ku DJ ta yu di nos minister di enseñansa y deporte, señor Endy Croes. Cu mi conoce pa hopi aña tambe y en berdad nos ta mira producto di un enseñansa cu disciplina. Tremendo DJ, mi ta hopi impresiona con bo ta ponele. Con abo ke pone bo parti? Bueno, mi parti ta bin den mi famia mes, mi di, di mi famia e coi horeca drentami. Mi tata, defunto tata do, ku e pas deskanse, Nicho Tromp, Mauricio Tromp, a habri e prome hotel di Aruba ku ta Basirut. Wow. El a kumsa ku limpia koko. Djenan el a bai busboy. Busboy el a bai assistant waiter, assistant waiter el a bai waiter, djenan e tembe manager ta meter di. Djenan el a sigui spar spar su sèn te ku el a habri su mes negoshinan ku awendia ainda eksistí ku ta Fermin's Bar i Solemar Restaurant. Djenan tambe mi por bisa den mi famia mi tin Michael Tromp, esei ta esun ku a inventá e famoso cocktail Aruba Ariba. Wow. Tur e kos den a inspirá mi ku mi ta ta kier. Pero mi tata bisa mi bo tin ku kusa di chikito pa bo bai grandi. Ke men haña mi ta kaba skol yòn yòn dishete aña mi a kusa drenta hotel. Mi a kusa di bar bek. Sí. So den bar mi kier a bai. Kusa ira bar ku ijs keseinan. Djenan E tempu ta na Merit, Merit a habri nobo nobo. Nan weta mi interes, pa nan ta bisa publico bo mester mustra bo interes, bo pasion. Nan weta mi pasion, nan bisa, ey bo sa kiko no, se manda bo cursonan di bartender. Dja nan manda mi curso, asi mi a bira bartender, tin ku a bira head bartender na Merit. Pero mi ke mas. Dja nan mi disidi ku mi ta bai Hulanda. Na Hulanda mi a bai, e nan a bai school, e ta un werkende school, ke bo ta studia y traha. Y e nan m'a amplia mi mes den restaurant, m'a siña bar, m'a siña tur ayera tur e meetingnan ante nan m'a crece. Djenan m'a bin bek Aruba, y na Aruba m'a bin m'a traha den Amazonia den bar. Te cu ora Amazonia a cera, djenan e nan m'a cuminsa na Casa Tua na playa, e nan m'a cuminsa como supervisor. Djenan m'a keda como cuatro añanan, djenan nan manda mi kinan, m'a bin tambe den bar, bar supervisor. E djenan como tres aña pasa nan bisa mi cu nos mester un manager, nos ta promote un manager, cu te awe mi ta e manager di Casa Tua. Sí, tremendo Maurits. Ba de ba laga mi impresiona cu e Aruba Ariba, pasobra en berdad e nomber ei ta famoso pa hopi aña. Sigur. Papia nos con e drinks a hinca den otro, Maurits. Awel, e drinks ei ta traha Ya cu bo ta bin for di sector di bar, trahe, trahe pa nos kinan. Awel, e ta bin cu Un ons di rom, un ons di vodka, mitá ons di bananlikeur, mitá ons di Grand Marnier, ijs, anto bo ta fele op ku fruit punch. E garnish ta cherry ku un slice di orange i bo strop. Esei ta Aruba riba. E original. Sí. Ainda e bebida ta wòrdu sirbí. Sigur. Ke sa mayoria di Pone mas restaurant. pedina mi ta kere bai turista na Aruba. Ta Aruba riba. Aruba riba. Tremendo. I ken a invit'é un biaha mas, Maurice? Michael Tromp, Sí. ta primo di mi difunto tata, Sí. den famia. Wow, tremendo, tremendo. Tin biaha nos ta kere ku nos sa sa tur kos kaba? No. Nos ta haña mas sa mas kos na kaminda. Maurits, e pregunta ku mi ke hasi bo, bo a traha horeka na Hulanda. Ora ku nos wak Europa ta un pais ku ta hopi dirigí na loke ta Restaurant, bar, cafés. Bo ta sinti cu nos ta traha diferente na nan of kico nan tin di siña nos? Ok. Mi por bisa boso e verschil cu mi a weten den compania Mericano y na cu mi a mak mi mes persoonlijk. Compania Mericano ta manera hopi cu papel, hopi, bo sa, hopi lesamento ke eseinan. Mi por, mi por, un cos cu mi a siña fi Mericano cu te awe mi tinele ta e kos ku yama learn. Se ta hor bo tin un complain, bo ta husele. Learn, kiko ta abi? E L ta pa listen, bo ta skucha guest. E A ta pa amplify, ke bo ta ripiti ke berdad ku e pasa bo. E A ta pa apologize. E R ta pa react. I e N ta pa notify bo superiornan. Si bo husa e formula ei den tur complaint ku ke, bo ta come uit. Na Hulanda, m'a siñ'é ku despues di trabou duro, nan ta hebe un bòreltje. Nos ta sinta na mesa, dal un serbes o un whisky i bo ta papia e problema ku a pasa awe i kon pa drech'é. Esei ta e verschil ku bo mak mei entre na Europa ku akinan. Anto esei ta tuma lugar na Europa? Na Europa. E tur anochi nan ta dal un bòrel, si tin un diskushon òf algu, un keho, nos ta papia e ora ei i kon nos por drech'é. Mehor'é pa pa mihó mañan. Tremendo. Bo ta sinti ku nos falta esei kinan. Sí tambe. So bo ta bo ta bai keda ku algu bo sa tare bo, bo ta fix e anochi ei mes. Exacto. Bo ke agrega na dje, DJ? No, e lokual ku nos ta hasi kinanan tambe den kompanianan ta promé ku trabou, mei ora, mi sa mòrse tur ora ta un briefing. Mester ta daily kiko kiko nos a bai hasi awe, kon nos a bai mehorá e servisio i kiko a pasa ku no mag di pasa mas. Esei ta algu di pasa diario pasobra bo ripití awe, bo bisa mi, bo bisa un persona awe, E ta hasi pa mañan, di dos dia, di tres, e next dia por ta bolbe hasi el. Hende ta keda hende, ke mester algu ku tur dia bo mester bo briefing, atrobe bo ta keda tur hende gezellig tambe den e kompania. Bo ta sinti ku e briefing ta bira monótono kisas? Òf bo ta nota tòg ku e briefingnan, a ya, ban e briefing, ban atrobe, ban e drill atrobe? Tur dia tin algu diferente di agregá, dus nunka e ta mesun kos. Einan bo ta wak lo variá ku e industria aki tin. I tur dia bo tin un problema nobo na un mesa. Tur dia tin problema nobo, tur dia tin un special nobo ke men bo mester bin splika nan ke men òf kiko no tin e dia ei ke men bo ta informá bo staf kiko nos ta bai i ki e goal ta abi. Sí. Awor esaki e pregunta ku mi ke hasi boso, DJ, ki anekdota bo tin di un insidente ku a tuma lugá ku den e briefing a wòrdu ataká na un manera fuerte, ku bo ta bisa, wow, e kos ki no mester a pasa. Pasa mi den den un, mi ta kere bo tin vários, pero No, pasa tin mi, hopi, sí. tin hopi, depende den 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 área di servisio ban pone asina, anos mi ta kere mòrdu sa, nos ta wak hopi parti di nos staffing, detayesnan di mesa. Sí. Atrobe, generashon nobo ku ta bin no ta mesun, no tin e mesun etiket ku temponan aya, kual ta algu hopi importante. Unda bo ta pone forki, kon bo ta kita tayo, man bo ta saka tayo di man links, pone na man. Tin hopi hende ku ta traha den e areanan awor aki nan den horeca ku no tin un background of ku no ta ku no a siña mas ku esei. Sí. Dus bo tin pone extra atencion riba esei. Bo ta sinti ku Bushiri Hotel ta nesesario? Sigur ku si. Mi ta hae esei tabata. Hotel Vak School. Esei mester bin bek na Aruba. Sí, no. Pa nos ta top bek. Sí. Paso mi ta ripará loke bo ta bisa DJ bèrdat mi mi sa ripará hopi bia waiternan ta pasa man bo dilanti. No mag, no mag krusa man dilanti Bo hende. bo no por krusa Esei nan ta man. detayenan ku nos trabou komo supervisor of manager tin ku paga tino konstantemente i keda ripití. Manera mi ta bisa hende Pa ta yega keda haña hende. keho di di guest pa esei? Klaro, atrobe e guestnan nobo desde e ban pone generashon yòn no sa di esaki. Sí, Nan bo ta anan ta papia bo wòri. ta haci un joke, ey tremendo. Awor e generashon ku ta bin tur e ocho, dies aña kaba ku si sa e etiketa, e protokòl di kome, anan si ta bisa bo sa tal tal kos no ta bon. I pa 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 ban pone minimalisa esei nos tin ku keda riba e staffing pa e detayenan aki ban pone asina. Manera manera ta bisa tur problema tin solushon. So tin biaha ta yega por ta den un skina of un kok ku bo man mester wòrdu krusá. E ora mi ta siña e pueblo di Aruba e nan bo ta bai ku etiket profeshonal bo ta bisa guest pardon my reach. Ta un manera nechi i e guest ki bo ta lag'e pa boka so bo ta krusa man. Ke men pardon my reach bo no ta falta ofensa i bo ta keda ku rèspèt. Sí. Pero ki ki anekdota bo tin por ehèmpel, ok ban bisa DJ a papia di arte di servisio pero Ki insidente bo por ku ta keda kòrda bo di algu ku no mester a sosodé, Maurits? Algu ku no mester sosodé. Ban wak, ban habri e Beibel un rato. Sí. Na Casa Tua, mi ta kere awendia tin e famoso. E por ta un otro kaminda tambe, no? No mester ta kinan. Ta algu ku a keda zona den e área di Hotel Bo sa Front. kiko mi ta kere, mi ta wak tur kaminda i ami ta odia sinseramente ta wet e trahadónan ku selular. Sí. Pasobra bo babi pa traha, bo tin ku ama siña den mi tempo. Pero esei ta un problema general, Maurice. General. I mi ta kere den área di servisio. Si bo ta foral bo ta djawo ku celular. E ta pió. Oh, pió. I ami a siña fe mi grainan semper bo mester ta ku tino foral den bo área. So bo sa kiko bo pasa den den tin akshon ki den tambe. Tin biaha fòrki ta kai abou, bo mester atento pa bo kohe bèk. Ami haña mi mes den un kas un biaha bebe a pega. Ku mi mi ta na tino ku mi kore di señora batié pa e saka e karta ki mi kosa asina bo mester ta atento den bo servisio. Sí. I semper ora bo tin bo station ma e sifa e bionan bo ta tuma order pero wak bo tin wowo bista pa tur bo mesanan. So bo ta e kontak di wowo semper ta keda krusial. Ke men eigenlijk EHBO ta un parti Sí. importante. Tambe, tambe. Sigur ku si. Ama yega tende di hende ku a pega ku karni. Korekto. Ki bo por agregá DJ riba dje? No, no, e parti e hebeheu tambe ta algo kisas ku ta bon pa agregá no solamente na management pero tambe kisas atrobe tur e kursonan aki ta bon pa full staff di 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 un kompania por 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 ta al tanto di esaki. Pasobra mi tambe ke haña ideanan ate hende bira kai pafó kibra pia bo tin bai yude hende a pega allergies hende a haña ataka. Te mester tur e koni ta pasa ku ban pone pa ora ku e. Ku ki frekuensia bo ta sinti ku alergianan ta tuma lugar? Lokual ku ta bon na e momentonan aki ta ku mayoria restaurant ta kumsa adaptá nan menu. Mi no sa si bo sa ripará, nan ta kumsa pone e notanan. E notanan si bo tin alergi, si si e ta vegan, si e ta si bo tin algun allergies. I tambe nos ta siña nos staff tambe ku ora nan pidi algu puntra nan adelantá si nan tin algun. Allergic reaction pa cierto productonan. Tremendo. Televidente esaki ta bo programa Al Caso. Hasta nos tempo a caba y mi no a ripara mes. Mi ta kere nos tin cu bay coregi esaki den Al Caso, pero asina interesante loke nos ta scuchando akinan pa loke e area di industria aki con importante ta. Mi ta keda impresiona, por ehempel e baby cu a pega, anto bo ta haya cu Maurits a haña ta tuma accion. pa por yuda un baby den distress of e famia cu ta pasando un momento dificil. Nos ta bay a trata mas ariba e comportacion di e hobennan, e forma con e hubentud cu ta trahando den e sector aki, con nan ta atendiendo cune y kisas cua ta miho manera cu nan tin cu bay haci nan cambionan necesario pa duna un servicio optimal. Asina ta cu nos a trata esey mas, nos ta bek, no bay leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Bon, nos ta sigui trata e tema ku nos ta tratando di loke ta e horeca. Restaurantnan ta pa nos aki na Aruba ta parti di e memorianan ku ta wòrdu kreá den e den nos turista. Nan ta bai kas i ora nan ta den nan ambiente nan por kòrda ariba e kuminda dushi i e bon servisio ku nan a haña. Awor nos a keda den di dos parti, nos a komprendé di Maurits den otro okashonnan ku mi a kombersá kuné. Ariba e pizza di Casa Tua, awor si, Maurits. Lansa e go. Wel, manera mi ta bisa, tur trabou mester tin pasion y amor. Y den Casa Tua nos ta bay na e doño cu tin e pasion cu ta Gregory Lataf, pasobra tur dia e ta traha nos mansa na su cas y tur dia e ta trece pa nos. E ta un secreto di famia y pa ser asina su cas ke men e nan bo ta wak e tambe ta aporta algo den e negoshi tur dia. Pero por tin un secreto den e masa, Maurits? E mes ta tapa so yu hende ni nos chef nan no sa. Nan no ta yega na. No. Ki ta e particularidad anto di e pizza di Casa Bo sa e ta thin crust y mi no sa como explica bo e guest nan ta bisa ta fabuloso. Fabuloso. Paso pizza normal nace na New York, eh? Pero nos ta mirando un pizza frances awor aki. Aha. Ita Italia, pasobra e famianan ta italiano frances, ki men de nan e receta bin. Si. Esey ta un di e platonan mas bendi ki nan na pizzeria. Corecto. Nos por bisa casi tur ta un pizzeria awor. Pizzeria. Si. Y nos ke punta DJ tambe, pasobra un biaha na Bohemia, por cierto, nos a degusta un paella tremendo. Mi ta kere un di e miho paellanan cu mi a yega come na Aruba ta na Bohemia. Yes. Pasa nos un tiki riba e receta, DJ. Bo gust'é bo mes? Paella ta excelente. Un di miho platonan na Bohemia. Prome cu bo pasa pa paella si, si bo ta bai di come den dos persona of mas, dal nos pulpo, nos tuna tartar, mi ta kere un di miho appetizernan riba isla di Aruba. Despues bo ta pasa pa Bohemia. Tuna, tuna tartar, Tuna tartar. y pulpo. Y pulpo, the best. Mas rato nos ta pasa un rato bo ta pasa cu mi. Dus e pulpo, e pulpo ta den vinaigrette? No, e pulpo ta bin grilled. Ah, ah, grilled. Correcto. Ah, ok, ok. Y nan tambe, doñonan ta, ban pon, ta detallista, ban pone como riba, riba, no solamente riba, riba servicio, pero riba e cuminda tambe. Exacto. Dus. E cushina bo por bisa ta di, di ki parti mundo Bohemia? Bohemia su ta cushina French, ta? French International Cuisine. Ah, French International. Yes. Ok, tremendo. Well, en berdad, televidentes, ya nos ta papia un tiki tambe riba specialidadnan di e dos lugarnan aki y nos ta bai nos ta tuma e oferta di DJ nos ta bai bishita aki un rato na Bohemia y nos ta sigui pues ke tema um, Maurice e proposito pakiko Al Caso ta traha e programa aki prome prome lugar mi ta masha contento ku nos por tin DJ ku nos hoben apenas 25 aña ya den un posicion gerencial y abo mes tambe como gerente pasobra en berdad Nos tin ku mustra e ekselensia di trahador, e ekselensia di e dunador di servisio. Awor e pa bisa algu hopi importante, para wak den selular, no sa etiketa kon pa atendé ku mesa, briefings, kon e restorantnan kontinuamente tur dia ta purba na mehorá. Bo ta sinti ku tin lugarnan, restorantnan ku no ta apliká e standardnan aki? Pa yega bai lugar na Aruba ku bo bisa ey, nos ta below standard kinan. No ègt. Tur t'ey, pero mi ta bisa trobe e hubentud djawo nan ta bai hopi den moderno, celular kese nan anto ami ta kustumá ku e servisio di old school ke men strak bo sa para ku ta den bo stashon ke men ya. Mundo cambia tambe ke nos sigue bai poco time pero ya e etiqueta mester keda. Manera mi por bisa bo tambe antes un mesa ta bin tempo di nos celular un mesa ta dura un ora of 45 minuut. Pero awor ki celular ta bai te un ora y mei. Pasobra nan ta come papia bla bla esey ta e verschilnan ku mi ta weta awor. Y antes bo ta bin na restaurant bo ta come bo ta papia pero awor. Ke men bo tin menos turnover di mesa e ora. Aha, por bisa ta dura. E ta pega, menos turnover. Si. Pa e celular nan. Ya. Pasé tin manera tin restaurant na America ma wak ku nan ta hasi manera e challenge, nan ta pone un makutu riba mesa, tur ta pone celular. Esun ku kohe ele ta paga for e kuenta. Ke men. Tremendo. Esei ta e oplossing ku nan a bin kuné na America anto. Si. Osea un un den un programa di un canal mericano nan a entrevista un creador di un app special pa restaurant. Anto e app realmente loke e ta haci, den e caso aki ta New York, unda cu bo tin repeat customers. Diferente na nos akinan cu bo ta haya un poblacion flotante di turismo cu ta cambia continuamente. Sigur bo ta wak conocirnan leu a leu ta ripiti, pero den e caso di New York bo ta mira cu bo tin, nan tin custumber di haya repeat guest. Anto e app. Automáticamente ta identifiká e guestnan ora nan drenta. Wow. I bo ta alok'é na un mesa i na e mesa ku e wòrdu aloká e waiter ku ta bai atendé e mesa ya sa tin e nòmber, e sa e gustonan preferensialnan e tin pa bebe i gustonan preferensial pa kome. Dus ora e waiter bai serka dje, Good evening Mister Harry, would you like your cocktail? Your... Mesora e ta papiando un idioma ku e por identifiká di servisio ekselente. Kon bo ta haña? Kon bo ta haña algu asina, Maurice? Tin algu ku por wòrdu hasí pa nos akinan? Asina? Bueno, ami lo haña fabuloso, si. Mi ta kere So, tur si kos. nos mester bai Si ta extra mile, bo Ta extra mile. Dos stap dilanti di Si, guest si, kaba si, si. i Ya kaba, bo si. wòrdu atendí komo un rei. Si. Mi ke meen, bo sowieso bo ta bai bolbe na mesmo lugá. Si. Anto, e, bo ta mira kon Tecnologia, nos ta papiando di celular awor, pero toch tecnologia ta yuda den esey. Nos sa cu bo trabou tambe, mayormente bo entrada ta di tip. Nos mester ta contento cu nos turismo ta mericano, pasobra manera ta bisa, tipping is not a city in China. Pa mericano sigur sigur nan ta bon duidelijk kico tip ke men y nan ta paga pa servicio. Con bo ta sinti esey? E ta mantene, el a mengua? No sa di waiternan den pasado, Moritz tabata papia di cuenta y 6000 florin pa luna, 8000 florin pa luna den waiting. Den waiting. Nos a bay atras, bo ta sinti cu esey a cambia? Bueno. Con e ta canando awor aki? El a bay un poco atras, pero no hopi. Ta depende e economia mundialmente tambe, ke mester foral ke e kos ku ta bai di Ukrania ku Rusia afektá nos poko tambe, ke men hende ta bira un tiki strak tambe den nan den nan inkomo, pero e te ainda si ami mi ta bisa ku no ta muchanan no ta 8000 manera antes pero por ta 5000 6000 pero e te ainda si. E te, ke ta E te, e te. Bo ke agrega na dje DJ? Yes, klaro. Esei tambe ta un Algo di kon bo ta keda den e área ora bo ta kuminsá manera mi ta bisa promé bo ta bo ta shy bo no ke sali for comfort zone bo no ke hasi algo ora bo kuminsá konosé kiko e área ta bo ta kuminsá papia ku e guest e guest ta trata bo bon i despues e ta kompensá bo pa lokual ku bo ta brind'el anto esei ta siña bo pa ta un tiki mas èkstra ku e guest ku e ta bai kompensá bo bèk den den des ora e kaba di kome. Berdad ta cu di trobe pandemia ta unico cos cu ami a ripara cu a break tur cos, pero awor aki nan e ta bolbiendo na normalidad. Y esey siempre loke bisa calke hende cu por ta ta duda den e area aki nan ta shy, sali for bo comfort zone, test it, give it a try un luna, bo wak con e ta bay si bo ta gusta, e salario ta bon, e tip ta miho, ban pone dos pa tres biaha bo salario. Dus cada lugar ta varia pero trobe. E tips ta lokual ku ta manda den área kinana. Bo sa DJ den e pausa pa bisa algo hopi importante. E e manera kon nos hobennan ke traha awe. Nan no ke traha weekend, Korekto. djabièrnè ta pa trip i lubidá. No ta kuenta di traha anochi tampoko. Korekto. Kiko bo por agregá na esei? No atrobe, mi tambe e ta un kambio di lifestyle. Mi mes ta ta hunga beisbòl, beisbòl ta anochi. Mester a kambia deporte pasobra Mi awor ke na deporte den dia mi mester a buska. Mi ta un hende hopi aktivo den deporte, diferente otro tipo di deporte. E ta un lifestyle change, bo ta kustumbrá kuné. Mayoria hende ku ta bin apliká ainda, djaluna pa djabierna mi mester dos dia off, dia dia liber mi dianan di fiesta mi mester tin liber. Atrobe, bo lifestyle ta kambia pero bo ta adaptá na e estilo di bida aki. Bo ta yega na kustumá si. Bo ta yega na kustumbrá ku e ta bira algu normal pa bo. I ora bo mira e entrada, bo ta bisa si bo ke yega na algo atrobe den bo etapa yòn, si bo ke yega na algo hopi lihé, waiter ta e trabou di kuminsá kuné. Ban pone asina. Ban Ku ta pone paga. un trabou normal mi ke sa un minimum loan ta na e momentonan aki 2200, mi no sa. Sí. Un waiter den un hotel area lo ta un 6000 florin mas o menos. Ah, sí. Ami ta kòrda te wita ta waiter, mi rèkòrt ku mi a haya riba un dia na un mesa Ta 2000 dòler, gewoon. Danki pa e servisio. Pa 2000 dòler? 2000 dòler. Mi ta sirbi un grupo di 40 hende, 2000 dòler nan laga. Esei ta mi rèkòrt den mi 26 aña di karera di horeca. Si, tremendo. Ta un famia hopi kontento, Maurits. Kontento. Nan ta hopi kontento. Kontento pasobra. I e servisio. E servisio, ma e dia mi ta kòrda mi a bai extra mile ku nan. Ma laga nan sinti na kas. Kuantu hende bo ta tin? E dia mi ta tin komo bintiseis hende. Na, bo sa Ma ta un stretch. venezolano, venezolano no. Ok. Nan ke men nos ke salsa. Ma koe televishon, dal riba YouTube, pone salsa pa nan. Nan, nan kumsa baila. Nan a pidi Dom Tarion, nan a pidi Bocan 18. Kuenta bai kasi 5000 dòler. Nan a pasa un bulubu, ora di paga, danki pa e extra esei. Ke men servisio bo duna bo ta haya. Sí. I manera Mauro ta bisa ta e extra atenshon ku el a duna nan. Sí. Na Europa kon esei tabata? Esei ta Na un parti. Europa si. Si mi ta kere kòt un tiki berans. Berans nan ta manera americana pero e ta bai si. Poko poko nan ta adaptando e ta bai. Mi a bisa si aki nan bo ta haya shen dòler aya nan por ta bo ta haya un 30, 40. Sí. Asina e ta, aki mi nan ta un big tip. Sí. Pero e salario ta halto einan si. Esei ta e verschil. E verschil, e salario ta halto. Sí. Por ta e concepto manera di all inclusive, esei tambe ta un cos cu Tambe ta por cambia cora, mentalidad. cu e 15 aña pasa e minimo loon tabata 3000 florin. Sí. Y bo ta Na Europa. Na Europa. Y bo ta haya dos dia liber pa siman. Sí. Well, e interesante. Nos ta mirando y bo record, bo mes un record DJ. Conta nos Bon. un experiencia unda. Dje hopi mane Morris mi yega si. Sí, mi ta kere ta no, nan hay un grupo, bo hopi contento aquí. Como mesa. Mesa, ha, un grupo. Mesa, sigur sigur un 600 dólar. Sí. 600 dólar. Un sinta. Un sinta, un grupo di 16 hende cu ta gasta, pero atrobe e atencion ta locual cu ta conta. Sí. Semper ta pendiente riba locual cu nan mester. Correcto. Tin bia bo ta bay hende floho e mesa tey, no e ta bon. Bo sa detayes, e glas ta mitá mitá yen, pero por ta mitá bashí eigenlijk, dus dikon bo no bay ofresé un otro drink? Sí. Mo di bisa. Sí, exacto. E pregunta aki sí, mi ta bay hasi e dos hobennan aki, pasobra den varios restaurant mi ta tende e comentario aki. Anto parse cu service charge no ta pertenece na waiter. Parse cu tin restaurantnan Service charge ta parti di e operashon i ta ser sperá ku e tip adishonal ta loke waiter lo haña. Esei ta asina, Maurits? Tin kompanianan en bèrdat ku e service charge ta wòrdu kompartí entre kushina, ke men si ban entra den esei, ke men ban bisa na Amazonia e ta ta 15%, sinku pa waiter, sinku pa kushina anto sinku pa ofisina. Asina nan ta parti el. Pero dikon ofisina ta? Esei ta kada, por ejemplo, kada kompania tin nan policy. Sí. Kada kompania. Sí. Pero aki na Alcázar di Casatua, loke ta di bo ta di bo. Pero aki nan sa trahe den un pot, ke nan sa parti gelijk. Sí. Bo ke agrega algo na dje, DJ? No, no, meneer Morris a bisa ku tur kompania ta diferente. Sí. Kinana nos no ta agrega service charge ni nada di esei. E ta algo ku mi ta skuch'é varios biaha. I atrobe, bo ta bo ta kere un pòt i bo ta parti el práktikamente Sí. equally pa bo posishon. Sí. Dus. I mi tin entendí tambe tin kompanianan ku doño tambe ta haya parti di service charge. Esei esei si no ta bon. Awel, esei esei e bandanan nos ta komprendé di esei. Merikano ta tin un kustumber ku ora e servisio no ta bon e ta laga un dime pa bo. Esei ta ainda, existi ainda? E ta Esei existi, ta na Merka, awor a bira moderno, awor ta straight. Sí. Awor ta halo straight? Awor si, ma ya. A streep riba kiko? Riba resibo? Riba resibo, shup. Sí, no. No. Mi no ke sera e programa si bo ta sinti Maurits tin algo bo ke tog atende i laga duidelijk pa tur nos televidentenan. I Bueno. meskos pa bo DJ. Ami ta kere pa tur hende e ta konta pa den tur ramo di trabou nos tin shete gift, esei ta shete giftnan ku Dios ta duna nos, mi ta neskibí kinanan, e promé ta sabiduria, wisdom, Ke mi si bo tin sabiduria den algo, bo ta yega leu. Di dos ta knowledge, conocimiento. Conocimiento bo ta haye den bo añanan di experiencia. Bo ta haye bo conocimiento. Understanding, ke bo sin comprendimiento pa problemanan of cosnan ke men cierto cos ku por yuda bo crece. Y fortify, ke men ta firme den algo. Di cinco ta counsel, ke men te bia bo duna advies. Men muchanan nobo duna advies ke men i di seis ta peti ke men devoshon. Ora bo tin devoshon na algo esei ta simbolikamente bo ta devoshoná pa algo. I esun di shete ta fir di Dios ke miedu di Dios ke men ora bo sa bo ta hasi algo malo bo ta kòrda riba Dios. Si bo usa e shete giftnan ki nan kere men den tur ramo tur trabou e kos ta bai bon. Nos tin ku wak e Aruba, ami ta konsidera Aruba manera un motor di outo. Ami ta wete gobièrnu ta e motor, bo ta haya e polisnan ta e bateria, E por ta horeca ta e spark plugnan, e ambulance ta e carburetor. Ora nos start e motor, nos tur ta traha hunto en nan Aruba ta bay dilanti. DJ bo kier comparti un tiki di bo di bo hubentud y loke bo kier laga atras toch pa nos televidente? Pa mi e hubentud cu ta desea di drenta horeca e ta algo cu bo ta bay siña gusta, bo no ta yega gusta e djawe pa mañana pasobra como ami mes a pasa den Mi no ta hopi shy, mi no ke gusta papia di hende, mi no ta gusta nada, pero tiki tiki bo ta siña ke no ta dje malo ei. Dus sali for di bo comfort zone ta algo ku ta hopi importante i tambe poko poko durante e etapa ku bo ta ku bo ta ku bo ta trahando bo ta bai ta siñando. Si bo tin gana i bo tin hendenan ku kier yuda bo rònt di bo, keremi bo ta bai yega unda ku bo ke yega. I den horeca tin un kaminda atrobe manera ami ta un di nan ku a kuminsá di bòse. Awor aki nan kaba den menos di sinku aña mi ta kere, sinku seis aña ya kaba mi den un posishon basta haltu. I ainda ku kaminda di sigui krese òf kisas den futuro bai riba algu riba mi mes. Pero garando eksperensia di tur hende rònt di mi. Sí, tremendo. Bon, Maurits mi kier a gradisí bo. DJ abo tambe danki pa por a tuma e invitashon i kompartí di boso konosimentu i kontribuí di e forma aki na eduká kada un di nos di kiko ta kome i bebe den e e horeca, loke ta restaurant, loke ta atenshon na nos bishitantenan ku lo bai hiba e rekuerdonan ei bèk ku e deseo di bolbe bèk. Di forma aki mi kier gradisí kada un di bosnan pa tabata ku nos. Danki pa mira i danki pa skucha, invitando bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidat. Te otro biaha. Ku Dios kier.